sous la côte. C'est comme un effet dans les herbes. Du seuil de la vieille maison, à travers des arbres superbes, on voit miroiter l'horizon. Du logis que le chaume couvre, sous la côte, à l'abri du vent, tous les matins la porte s'ouvre en face du soleil levant. Les premiers rayons qui paraissent disent bonjour à la maison et de leurs lèvres d'or caressent les marguerites du gazon. Petit herbage, étroit domaine, enclos béni du Dieu vivant, la créature s'y promène sous la côte, à l'abri du vent. Dans le sein de cette chaumière et sous ses feuillages épais, la vie entre avec la lumière, avec l'ombre descend la paix. Ô destin que tout bas j'envie, doucement au fond de ce nid repose, au soir de la vie, deux cœurs qu'un tendre amour unit. L'homme et la femme ont le même âge, pas chancelant et blanc cheveux, mais ce serait vraiment dommage qu'ils ne fussent pas aussi vieux. Ils portent le poids et le nombre des jours passés avec fierté. Pas un de ces jours n'a mis d'ombre au ciel de leur fidélité. Qu'importe la date lointaine, les serments ne vieillissent pas. Les vieux ont fait leur cinquantaine et fidèles jusqu'au trépas. Devant les petits de leur race, en défiant le démenti, on regardait l'autel en face, comme gens qui n'ont point menti. Puis, revenus dans leur demeure, sous la côte, à l'abri du vent, ils attendent la dernière heure, en face du soleil levant. Et vers la fortune qui passe, ils regardent les gens courir, en sachant ce qu'il faut d'espace pour aimer, prier, mourir.